Belai no hambai chini joto medias, tini nomination mani yago belai no excited and norok joto no sio. Chini Takarjala constituency tei oro chini Pekwarjala constituency. Obo to chwng maximum margin twi no chwng oro kwplai wngnai no doubt. Karon oro kaisa no chwng samano je oro joto no Bubagrani warriors rok. And kwbangma jaga o no taklai te mo chongbari mo ekchu kino Tipra Mothani chongbari hinwi uansukya bui. Chwng mo taklai Tiprasani kaisa warriors yakha bai Tiprasani chongbari hinwi chwng uansuk tei kwlaio. Tamni hinba bwskango TTADC o haino hai teisa Tiprasano teisa kwplai wngwi Tiprasani yago chabi phainani abo prostut wngwi tong hai se. Rajyo o tabuk duita no bodol tongo, kaisa hwnkha khe dokhol khainai bodol, tai khe kaisa hwnkha khe ADC no rokha khainai bodol. Abo norok jotono sio sabo hai se. Abo phang phang waire wai samani bo chwng khnakha. Aboni bagwi chwng tini chini o fight na kebono MDC, EM swnamwi abo chini fight ya, chini fight wngkha ADC Sixth Schedule Autonomous District Council no chwng safe security rwui chwng abono narwknani abo chini fight hai se Bubagrani netritwo. Ebong chwng no bo narwknai, ebong chwng oro joy bo wngnai, ebong chwng oro kwplai bo wngnai, and bwskango Tiprasano taisa ADC bo rule khainai abo no doubt. And tini chini o jaga o norok joto nukha na chini oro tini aswk khe lukurok khakchangwi tongthogwi Bubagrani logi o tongwi tongo. And specially thanks teibo hambai ma rwo chini khoroknwi MLA tabuk norok joto nukha na ani gana o. Chini oroni Takarjuni Honorable MLA Sir Biswajit Koloi, tei chini Golaghati-ni Honorable MLA Sir Mano, borokni netritwo no tini mohai khe thansani je o district o mohai khe naikoljakgwi tongo hai se. Karon thansa obono hino. Kaisa public rok leader omono hino je lead khai je bwskango se tongnai abono se good leader hai se. And leader Bubagrani netritwo chwng tini oro jotono kebo leader hisabai yawi chwng jotono wari hisabai chwng bwskango samung tangnani bai prostut, bwskango jekuno abo tabuk tam khainai tam khaiya abo chwng sai gana hwnkhe abo kwbangma kok phainai. And emong samung khainai abo bosor bosor jug jug tongwi abo public rok nunglaijak amai samung no uansukjak. Party sob somoi no kwbang margin twi pass khaio. Hwnkhe taklai khe bobo hai uansuk sir? Sob somoi se wngo hwnkhe taklai bo wngnai swabhabik, abo no doubt. Abo jemon 2023 wngkha, 2026 wngya hai kunu kok kwrwi. Abo to swabhabik, norok joto pai hai se. A jaga opposition rok kwbangma party ni, nini Congress ni phano wngthung, IPFT ni phano wngthung, BJP ni phano wngthung, miliwi se borok 5000 hai se. So, o jaga chini kunu competitor kwrwi, karon borok jehetu party khai tongma, bong national party khai tongma bagwi, borok bo bongni party ni kisa image nana bai borok muk burma bacha se. Nang poito tongo, taklai bo Takarjala, Jampuijala ni lukurok kwbang vote bai no chwng Bubagrano gift rwnai, and o gift rwmani bisingwi abo haino magana kochok thangna.